Halo? Saida mak ó bele halo ho dolar 500? Gasta hotu ba buat malus. Prezente espesiál ba dona. Hetan sapatu takaun foun. Rede foun, hodi tiha ikan. Produsaun Kantika. Selu hanya berlaku. Fila rai. Sesa pulsa barak tan. Só sabes que tá bom. Feriadu Pajak. Halo festa boot! Kampaña Timor Telecom. Mehi loron 15, loron 15, sorteiu 15. Husi 15 to'o 29 Fevereiru. Karrega mínimu dolar 2, no ita bele manán dolar 500. Karrega loroloron no manán loroloron. Akompaña sorteiu loroloron molok telejornál. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun.